Asi ni roha ma di hamu dohot dame sian Debata Amanta dohot sian Anakna Tuhanta Jesus Kristus i. Amen. Syalom. Selamat pagi di hamuna na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus. Tatangihon ma hata ni Tuhanta sadari on, ari Sabtu, tanggal 20 Januari 2024. I ma na tarsurat di Psalmen 71 ayat 23, songon on ma hatana. Ingkon marolopolop ma bibirhu, ai endehononku ma Ho nang tondingku naung tinobusmi. I ma sahatna. Songon on ma hatoranganna na disurathon di buku pajonok ni hurianta na pinaharuar ni kantor pusat HKBP. Topik: Marolopolop ala naung ditobus. Marolopolop jala endehon ma Jahowa ala nunga ditobus hita jolma. Tapuji, tapasangap goarna marhite na ro tu partangiangan, tu parmingguan, tu parpunguan halak na porsea, ala naung tajalo panobusonna. Jala tajalo denggan basa ni Debata, sahat tu na mangiringiring hita di ganup langkanta. Di haputuson na tabuat nang di angka rencana na tasangkapi. Ndang dipaloas hita mardalan sahalakta. Ala sude diboto Ibana do. Marolopolop jala mangendehon Jahowa, ndang asa tarpasupasu hita. Alai, ala naung tajalo do pasupasu nang panobusion sian Jahowa. On ma na dipasahat ni parpsalmen tu hita marhitehite turpuk on. Pujian tu Debata ala diparmudu Debata mulai sian bortian. Jahowa na lom ni rohana mulai sian siaetehanna nang sahat di haubanon dipangido asa unang ditadingkon Debata. Paima dibaritahon ibana tangan ni Debata tu pinompar dohot hagogoon ni Debata tu angka na ro sogot. Ungkap ni rohana di sude naung jinalona sian Debata, gabe tubu komitmen sian ibana. Ingkon marolopolop ma bibirhu. Lapatanna, ndang boi ndang diulahon. Wajib ulahononna. Kewajiban laho marolopolop dohot mangendehon Jahowa ala naung ditobus Debata. Marolopolop bibirhu mangendehon nang tondingku, lapatanna dua unsur na adong di dirinta, i ma daging nang tondi ingkon mamuji Debata ala naung ditobus. Dapotan sangap dohot las ni roha do hita laho marturiturian tu angka na umposo, marturiturian di pambahenan ni Debata dohot denggan basana. Tabaritahon ma Debata na marmudu hita sian bortian, na lom ni rohanta di siaetehon nang ro di haubanon. Holongna i hot salelenglelengna, ndang muba, ndang mose. Amen. Songon i ma pamangkulingion ni Debata tu hita sadari on. Tuhanta ma mandongani hita di ulaonta sadari on. Horas.